13 urunak sarapxi, payxaraki munata jilata kullakanaka, Kirichinuqa phaxsita, kunjakisa taqpacha Perú markpachana, Perú suypachana, kunjakisa taqna markana wali suma munasiña chuymampiwa arunt'atapxarakta uka chiqanxa, wal wakiri wakichäwxa uñt'anipxaraki, ist'anipxarakiwa, TV Perú taypita ukakipkaraki, Nacional FM sata uka taypitpacha jilata kullakanaka. Kunjakisa achachilanaka, awichitanaka, kunjakisa taqpacha jisk'ay uqallanaka, jisk'ay millanaka, lulukunaka, yayakunaka, taqinimpiwa arunt'atapxarakta jichha qhantatina. Yatiyäwinakaxa alluxaniwa utjaraki jilat kullakanaka. Puno sullka suyu chiqaru purt'apxañäni. Anchhitkamaxa jichha maranxa, 19 ukhama markachirinakawa COVID-19 usumpixa jakawinakapxa tukt'ayxapxarakitayna. Ukchiñkamaxa taqna sullka suyu chiqatpachxa p'iqiñanakaxa kipka sinti usuntatanakatakixa, ikiñanakaxa pist'xiwa sasinwa yatiyasinipxaraki, uñjapxañäni. Qata Comando COVID taypita ñanqha usuxa, 19 jaqinaka jakawipa tukt'ayxsanixa. Nosotros estamos teniendo una o dos. Nanakanst utjarakiw maya, paya, ukha usutanak sapürunx. Ukhamanakampist wasitamp aka ñanqha usust kutxatasinkarakispaw. Jan ukatst walja usuntatanakas janiw sintipach utjkarakiti. Qhipa yatiyäwi apsutatxa Puno sullka suyunxa 37000 jilpacha ñanqha usumpi pïkatatapxiw sanixa. Carlos Calampa, Loreto chiqata p'iqt'irixa mayiri semananakanxa jichha 2021 maranxa ñanqha usuxa phisqa jaqina jakawipa tukt'ataw sanixa. El día de ayer falleció. Masürust mä jaqiw 47 maran jiwarakix, jupax sinti lik'pacharakïtaynaw. Ukat nayrïr urust 81 jaqirakiw jiwarakix, jupax usuntatarakïtaynaw. Ukhamat phisqa jaqinakast juk'amp jiwaskakiw, ukats jilampis utjaskakpachäniw. Ñanqha usuru atipjañataki uñtawimpixa sullka suyuta p'iqt'irita, mä qullañ utana ñanqha usumpi pïkatataw sanixa, ukhamasa 150 ikiñanakaniwa qhanañcht'añataki unidad de cuidados intensivos. Mas tuqinxa taqnana Dirección Regional de Salud taypita 28 UCI ikiñanakaxa, ukhamasa Hipólito Unanue phuqaratäxiw sanixa. Ukham jan walt'äwinkiti p'iqt'irinakaxa Perú suyusaru médicos intensivistas munapxixa, ukham ñanqha usumpi pïkatatanakaru yanapt'añataki. Chimbotena COVID-19 usumpixa usuntatanakaxa jilxatatäxiwa. Jichha payïri semanana EsSalud qullañ utaxa 93 jaqinakaru ñanqha usumpi usuntatanakaru jaysixa, ukata 17 UCI ikiñanakaw phuqaratäxixa. Huánuco sullka suyu chiqaru jichhaxa purintapxañäni, Colegio Médico sata uka taypina p'iqt'iripaxa, ikiñanakaxa sinti usuntatanakatakixa janiwa utjkiti sasinwa sixa. Ukchiñkamaxa, chika phaxsinxa, 30 médicos qullirinakawa COVID-19 usumpixa katuntayasiwapxataynaxa sasinsa sarakiwa, uñjapxañäni. Unidades de cuidados intensivos Huánucota phuqaratäxiwa sasa Darly del Carpio, qulliri decana del Colegio Médico sullka suyut sanixa, ukatwa markachirinakaruxa taqpacha k'umarañataki amtatanaka yäqapxañamawa sas mayixa. 41 phuqarata ikiñanakanipxtanwa, machaqa ventiladoranakampi phuqayasiñ munasixa, yaqha chiqanakana ventiladores uchañatakixa apnaqapxta, ukhamasa machaqa ikiñanaka unidad de cuidados intensivos taypina ucharapxta. ¿Qué está pasando? Wakichäwinxa taqpachaniru jani jaya jaya yäqirinakaruxa wasitata yatichma sasa jawst'ayixa. Janiw yatkti, jaqinakaxa jaqichäwinkasipki, jan ukaxa thuquñ utanakansa, machañ utanakansa, janiw yatkti, yatipxpachati janicha jan ikiñanaka utjatapa, jupanakati usuntatapxanixa, UCI ikiñanakatakixa thaqhapxchinixa, janiw utjkaniti. Ukhamasa qullirinakata COVID-19 usuta pïkatatanakatwa yatx'ayanixa payïr semananakwa 137 pïkatasipxixa. Pä semanan mayaki, 120 qullirinaka chhinuq phaxsi qalltirkama utjänaxa, jichhakamaxa 137 qullirinakaw pïkatatapxixa. P'iqt'irinakaru wasitata jawsuyixa, ñanqhawsut 6-tapata jilpacha Huánuco sullka suyunxa qullañ utanakaxa phuqaratäxiwa. Lambayeque sullka suyu chiqaru jichhaxa purt'apxañäni. Alluqariwa, 15 mara phuqantawiruwa, uka phuychawiruwa sart'apxarakitayna markachirinakaxa. P'iqiñanakaxa uka chiqanakaruxa purt'apxataynawa, ukatxa akiri chiqanxa akiri markachirinakaxa janiwa khusxa usutxa jark'aqasipkataynati, sasinwa yatxatapxarakitayna. Uñjapxañäni. Lambayeque sullka suyuna, Olmos jisk'a markansti phunchhäwixa lurasipkakitaynawa. 45 jila jaqinakaruwa policianaka serenazgo jupanakasti katuntapxarakitayna. Kunjämat jupanakasti 15 uru yuriw uruwa uruqayasipkarakitayna toque de queda pachana. Jichhürunakansti coronavirus ususti juk'amp jitxataskakiwa, jan ukatsti phunchhaw luririnakasti janiwa kunayman amtäwinakas yäqapkarakitaynati, ukhamatxa walja jaqinakasa aka ñanqhawsumpi katuyasisipkakispawa. Olmos markana subgerente de Seguridad Ciudadana uka taypit jupasti arsunirakiwa. José Aquino Arroyo jupaw akir wakichäwixa sartayataynax sasa, ukhamat jupasti janiwa kunayman k'umarañ tuqi amtäwinakasa yäqkarakitaynati. Ukatsti jupa kikpa jaqisti mä unxtäwiruw mistsurakitayna qhipa urunakanxa, oxígeno medicinal samayanak utjpan sasina. Jichhasti p'iqt'irinakasti khitinakati akir phunchhäwi lurapkäna jupanakarusti askiw juchanchapxarakini. Kunjämati gobierno taypitsti kunayman amtäwinakaw inuqaraki, ukhamatxa coronavirus usu jan juk'amp p'aqantañapataki. Anchhitkamasti Lambayeque sullka suyunsti 3702 jaqinakawa aka ñanqhawsumpi jiwapxaraki, uka kikparaki 33000 jaqinakasti ñanqhawsumpi usuntat utjarakiwa. Junín sullka suyu chiqaru jichhaxa purintapxañäni. Huancayo markanxa policía jaqinakaxa ansasa mä akhamatwa purintapxarakitayna. Jaqinaka apnaqiri awtuwjitanakanxa protectores faciales sata ajanu jark'aqasiñatakixa q'alluchatanak, uka kipkaraki mirq'inakwa saririnakaruxa churapxarakitayna. Ukhamatwa COVID-19 usuxa jank'akiwa aqantarakispa. Ukchinkamaxa Roger Arista, jupaxa PNP taypina p'iqt'iriparakiwa. Aka chiqanxa usuta jark'aqasiñataki amtäwinakaxa utjiwa. Ukatxa ukanakaxa phuqhayatañapawa aka sullka suyu chiqanxa sasinwa saraki. Roger González sata jupasti, jan ukaxa Juan González sata jupaxa Wanchaq chiqanxa Seguridad Ciudadana taypinwa p'iqt'araki. Juparuxa jichhaxa jithiqt'ayxapxiwa. Mä phunchhäwinxa Kipka Orquesta sata ukampiwa chikacht'asipxarakitayna. Macha machapxarakitaynawa. Ukchinkamaxa William Peña, akiri sullka markana p'iqt'iripasti, yatxatataniwa, sasinwa jupaxa arsuniraki. Mara tukuyawi pachanakanwa aka uruqt'ayawixa apt'asiwarakitayna. Uka taypina, Kipka Comuna sata taypina irnaqirinakapasa akanxa chikanchasipxarakisapänawa. K'umarañataki p'iqt'awi taypitxa yatiyasiripxiw jilat kullakanaka, 2881 ukhama markachirinakawa jichha qhipa pachana, últimas 24 horas sata uka pachanxa coronavirus usumpixa katuntiyasipxarakitayna. Akirimpixa, mä waranqans waranqapa, 400231 ukhama markachirinakawa usu aqantawi pachatxa aka usumpixa katuntayasxapxaraki. Masurkamaxa, 64 markachirinakawa jakawinakapxa jichha maranxa tukt'ayxapxarakitayna. Ukchinkamaxa, 170 ukhama kipka khitinakati qullaña utankapxänaxa, jupanakawa mistunxapxarakïna. Uka kipkarakiwa, 9771000 ukhama markachirinakawa qullasisipkaraki. Uka kipkarakiwa 6936 ukhama usuntatanakawa qullaña utana jaqhatasipxaraki. Jupanakatxa 1517 ukhamanakawa ventilación mecánica sata sinti usuntatanakana ikiña ukanwa jaqhatasipxaraki. Akiriwa mayniri yatiyäwixa, munata jilata kullakanaka, wasitatxa usuxa thuqtxiwa, sasinwa arsuniraki kipka Pilar Mazzetti, k'umanayataki ministra p'iqt'irixa. Uka kipkarakiwa sector privado sata uka chiqa awkitanakanxa vacuna qullanakaxa COVID-19 usutakixa janiwa aljaskaspati sasin sasarakiwa, juk'ampi yatxatapxañäni. Estamos viendo que ya estamos pasando de un Mayampwa ususti thuqtaskakix, ukhamas waljaniw katupxarakix aka payïri thuqtäwina. Mayürunakasti aka ñanqha usux mayampi thuqtataw sasinwa parlatäkarakïna. Ukanak tuqit ministra de Salud, Pilar Mazzetti, mayampi thuqtataxapuniwa sasinwa yatiykarakïna. Taqiniw yatipxaraktanxa kunapachansa mayjt'ataskakispawa. Janiw sintisti ist'atäxarakïnti, ukat jichhasti waljaniw qullañ taypirus purinipxaraki. MINSA p'iqt'iristi arxataniskarakïnwa jaqinakatix jan chuymanchasipkarakiñäni. Sintinsa sintt'ataspaw ukatwa wali askïkaraki k'umar jakawin amtanakapampi. Phuqhañasti sasinwa yatiyankarakïna. Sintitï jitxatarakispa, amtanakasti mayjt'atarakispaw, ukanaksti taqiniw yatipxañasa. 58ni Foro Empresarial apaskarakïna, ukat uka taypinwa chikt'karakïna. Ukansti vacun aljañ munapkarak privados taypitsa ukanakat jiskt'apxarakïna. Laboratorio chino Sinopharm taypit vacunasti purinkarakini. Ukanak tuqitsti Pilar Mazzetti qhanañchankarakïnwa. Janiw ukhamäkaspat mä vacuna de emergenciasti emergencian uchataw. Ukat ukhamäkipansti jan khust'äwiw utjkarakispa. Ukat uraqpachansti ukanak tuqitsti Estado taypit uñanuqatäkaraki. Aka Perú suyunsti uñanuqatäkarakitaynwa, kawkïri markanakatï jaya chiqan sakxataskaraki. Payüruna jan ukasasti phisqürun purkañapataki. Ukhamas qhanañchankarakïnwa 40 almacenes imañanakaw utjkarakitaynx. Sector privado taypitwa ukhamanakampisti yamapt'apxarakitayna. Violeta Bermúdez, ministro p'iqiñanakana p'iqt'iripaxa, munata jilata kullakanaka, kipka Perú suyusana marka irpirinakapampiwa jakist'arakïna, mathapt'asirakïna. COVID-19 usu aqantawita kunjampunsa jiwasanakaxa aynacht'ayapxsnaxa, jark'aqasipxsnaxa, ukanakata aruskipañataki. Jorge Muñoz, Lima markana irpiripawa akiri mathapt'äwinxa chikanchasirakïna. Uka kipkarakiwa Álvaro Paz de la Barra, Asociación de Municipalidades del Perú p'iqt'iripasa ukankarakïnawa. Uka kipkarakiwa Red de Municipalidades Urbanas del, jan ukaxa Urbanas y Rurales del Perú p'iqt'iripasa ukankarakïnawa. Alcaldesas y mancomunidades municipales de Lima sata khitanakapasa ukankarakïnawa. Violeta Bermúdez, jupasti sullkasuyunakana p'iqt'irinakapampixa aruskiparakïnawa, kunjampunsa aka usuta qhispipxsnaxa sasina suma aruskipäwinakawa utjarakïna. Akirixa juk'ampi ch'amanchatañapawa sasinsa waljaninakawa sapxaraki. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, Francisco Mallku jupampiwa aruskipt'apxarakïna. Kawkchapinakatï kamachi chinyuqaña uta taypina p'iqiñanakapxixa jupanakawa, Mirta, jan ukaxa Marta Vázquez Ansasa jilata kullakanaka, jupasa ukanxa p'iqt'arakïnawa. Qhiparuxa yatxatayapxarawa kunanaksa amt'awapxarakitayna sasina. Mirta Vázquez, Congreso p'iqt'irixa Ejecutivo mayaki decreto de urgencia lakirasiñapataki ukhamasa vacunaxa COVID-19 inakiwa uka kipkaraki mayïri t'aqankiwa sasina arst'anixa. En este momento no hay Anchhit pachaxa janiw privados vacuna aljañapataki walikiti, jichhaxa contratonakaxa Estado, Estadotawa, alxirinakaxa Estadoruw sasipkixa. Vázquez, gobiernoxa juk'ampi usi ikiñanaka ust'añataki irnaqasipkixa, kunatixa jilpachaw sullka suyuna phuqharatäxixa sasina yatiyanixa. La gran problemática. Jilpachaxa jan walt'äwinkaptana, kunatixa walja irnaqirinakaxa janiw utjkiti, 40% jilpachatsa qullirinakaxa jan walt'äwinkapkiti. Daniel Olivares, Partido Moradota arsuwipatxa 20 marata marihuana pitataynaxa, kamach luririxa masiparu, sanitaparuxa aruntataynawa. Walja wila masinakawa Perú suyusana droga apnaqapxixa, jan walt'äwinkapkit ukham luratanakapata, ukatwa taqinirusa ukham suma uñjasipxañäni sasin jawst'aytxa. Yatxatasin ukkhaxa Comisión Ética uñakipañapawa ukham kuna jan walt'äwi uñakipañatakisa. Colombia markaru jichhaxa purt'apxañäni, jan ukaxa Colombia suyuru purt'apxañäni, jilata kullakanaka. Bogotá markanxa sinti usuntatanakatakixa ik'iñanakaxa liwja pist'xaraki. Ukchinkamaxa Chile suyuru jichhaxa purt'apxarakiñäni, uka chiqanxa mallkupasti jipka mayüjitankakiniwa. Kunjämati mä jaqixa coronavirus usumpiwa katuntiyasirakitayna, jupampiwa jakist'arakïna, yaqhanakampi yatxatapxañäni. Chile suyuna Sebastián Piñera mallku warmipampisti 14 urunakawa cuarentena pacharu mantapxarakini, kunjämat jupanakasti mä jaqi COVID-19 ñanqha usump usuntatampiwa jikintasipxarakitayna. Mallku uka kikparaki warmipampi Cecilia Morel jupanakasti janiwa usunjamäpkarakiti, ukatsti prueba PCR uka uñakipawsinsti jan usuniw mistsupxaraki. Mallkusti qhanañchanirakiwa utan qhiparañpachansti irnaqäwinakampisti irnaqaskakiw sasina virtual taypitha. Bogotá markana Colombia suyunsti usi ikiñanakasti sinti phuqhäxarakiwa, ukhama capital markansti 121 ikiñanakakiwa sinti usuntatanakataki utjaraki. Uka chiqan qullirinakasti inuqat qullañ utanakanwa irnaqapxaraki, ukhama jan usutanaka juk'ampi phuqsupxañapataki. Anchitkamasti Bogotá markachirinakatsti chikatanixa utanakapanwa qhiparapxarakini domingorkama. Argentina suyunsti mä qulliristi irnaqawiyatha jithiqxawsarakiwa. Kunjämat jupasti qarjataw jaqhatasiraki, kunatix walja markachirinakasti kunayman k'umarañ tuq amtäwinakasti janiw yäqapkarakitaynati. Ukatsa yatisirakiwa, irnaqir masinakapasti virus ñanqha usumpiw jiwapxix sasa. Ukatha Lemus jupasti ch'atantarakiwa, ukhamas juchancharakiwa p'iqt'irinaka jan chiqap irnaqapxatapatha. Ukhama qullirinak irnaqawinakapat jithiqatapatsti, wayna tawaqunakasti ch'alla uraqiwjanakana mathapisisipkakinwa, jan kunayman k'umarañ tuq amtäwinak yäqasisa. Nueva York markansti yaqha utanakasti jist'arasipkakiwa COVID-19 ñanqha usutaki qullanakampi vacunañataki. Uka chiqansti aruman uruniw irnaqapxarakini, uka kikparaki sapüru simanpachana. Ukatsa k'atak vacunañas amtapxarakiwa, jan ukatsti juk'at juk'atwa vacunasipkaraki. Anchitkamasti 118,000 jaqinakawa vacunatäxaraki, jan ukatsti jupanakasti taqpachatsti 480,000 dosis vacunanakaw katuqapxaraki. Munata jilata kullakanaka, yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, CADE Ejecutivo sata ukawa utanuqt'ayatarakïna. Ukankänwa Pilar Mazzetti, kipka k'umarañataki ministra p'iqt'iri, ukatsa Waldo Mendoza, qullqi apnaqäwinakata ministro p'iqt'irisa, ukankarakïnwa. Jichha maranxa akiri wajichäwixa virtual taypitwa apt'atäkarakini, nayraqataru sarantayatäkarakini. Akirinxa, Perú suyusaxa, akiri ñanqha usu aqantäwi pachanakanxa kunjamsa jutiri maranakanxa nayraqataruxa sartanixa, ukanakawa aruskipatani, juk'ampi yatxatapxañäni. Mariana Elena Conterno ipay p'iqt'iri, ukham kikparakiwa CADE p'iqt'iri Mariana Rodríguez, jupanakasti katuqapxarakïnwa 700-kaniru. Aka ñanqha usumpi kunjämati jichhürunakasti Estado taypits qhiparta thaqhataskarakïn ukat Conterno arsunkarakïnxa. Yaqha tuqitsti arskarakïnwa amtanakasti jan khuspach apsutäkipana. Ukanakaw sints mayjt'ayan sasin sarxatkarakïnwa. Mariana Rodríguez arxatkarakïnwa reputación empresarial sasin uñt'askaraki. Ukanakasti jichhürunakax uñanuqatäkañapawa, sintpach ch'amanchaskañapatak sasina. Transparencia p'iqt'iri Adriana Urrutia arskarakïnwa ch'amanchaskañapatak democracia taypits. Chhijllawisti niyaw jak'äkarak ukat ukarusti 4000 waranqa markachirinakaw chikt'apxarakini. Ukat yaqhipanakasti jan khusampis p'iqt'apkarak ukanaksti janiw munapkit sasinwa Adriana Urrutia arsunkarakïns. Ukhamas yatiyasinkarakïnwa kunati jichhürunakasti desarrollo económico sasatäkarak ukanakatakwa amuyt'atäkarakitayna jilpacha. Ukatsti política taypit janiw sintpach lup'inuqatäkarakitaynti. Juan de la Puente amuyt'karakïnwa jichhürunakasti janiw khuspach arst'irinakasti utjkit sasinsa. Ukat ukhamäkipan p'iqinchäwi taypirusti janiw khusa ajllitäkaspati sasinwa uñanuqkarakïnsa. Lup'inuqaskarakïnwa taqinpach ukanak tuqitsti amuyt'apkañapataki. Ukat jutiri phaxsinakansa ukanak tuqitsti khuspach uñanuqapkañapataki. Chhijllawita yatiyäwinakampi sarantapxañäni, munata marka masinaka, kunjamati akürunakanxa waljaninakawa Perú suyu p'iqinchirinakjamaxa utjatañxa munapxaraki. Ukatwa Pedro Castillo jupasti Perú Libre uka taypitwa Perú suyusanxa p'iqinchirjamaxa utjatañxa munaraki. Juparuxa coronavirus usuwa katuntxarakitayna. Ukchinkamaxa Jurado Electoral Especial uka taypitpachxa, jilata kullakanaka, akiri Lima marka taypinpachxa Ollanta Humala nayra mallkuruxa qillqantxiwa. Jichha jutiri chhijllawirxa jupaxa wasitatwa mallkjamaxa utjatañxa munaraki. Juk'ampi yatxatapxañäni. Campaña electoral sullka suyunakanwa sintpachti ch'amanchapxarakitayna. Cajamarca markan Acción Popular taypitsti khitinakati kamach luririñ munapkaraki, jupanakaru uñt'ayapxarakïna. Ukat Congreso taypiru saririnakasti aka COVID-19 ñanqha usutaki amtanakasti yapsutäkarakïna. Ukanaksti uka chiqan janiw phuqhapkarakitaynti. Yo pido las disculpas del caso, que nuestro local. Nayasti pampachaw maykarakta, kunati aka chiqansti jisk'äkarakiw. Ukatsti janiw jak'ak'ankañakarakitix ukapuniw chiqapaskaraki. Ukchinkamasti Jurado Electoral Especial Lima Centro 1 taypit uñt'ayapxarakïnwa Ollanta Humala Tasso partidopa qillqatäxipana. Partido Nacionalista Peruano taypitsti mayipxarakïn khitinakati aka ñanqha usu katupkarakispa, jupanakxatsti chuymanchaskañataki. Ukat unxtir jamuq taypitsti uñjaskarakïnwa janiw mascarillanipkarakïnsa. Partido Político Perú Libre taypita Pedro Castillo Terrones qhipartkarakitaynwa campañanak taypitsa. Huancayo markansti aka COVID-19 ñanqha usutwa juparusti uñjapxarakitayna. Voceronakapasti uka tuqit yatiyanipxarakïnwa. Nayra secretario sute taypitsti khusaw jaqhataskarakitayna. Ukat jupasti qhipartkarakitaynwa uñjt'askañataki. Kawksapinakati p'iqinchirinakjamaxa Perú suyusanxa utjatañxa munapxixa, kipka Jurado Nacional de Elecciones uka taypinxa ña 100 jan ukasti 200 jila ukhamanakawampi akirinakaxa juchanipxatayna, uñjapxañäni. 229 candidatonakaxa jutkiri chhijllawina pustuchirinakaxa juchanipxiwa, uka irixa tributariana, wila masinakaparu jisk'achawitsa, ukhamwa Jurado Nacional de Elecciones taypita yatiyanixa. José Tello, chhijllaw taypita yatxatirixa khitinakatixa terrorismota, jan ukaxa narcotráficota, chhijllaw janiw pustuchapkaspati sanixa. Registro del organismo electoral taypita partidonakaxa jilpacha pustuchirinakampixa Unión por el Perú, Alianza para el Progreso, Perú Libre, 24, 20 ukhamasa 19 juchanipxiwa sasa qhanañchanixa. Ukhamarjamawa partidonaka mä candidato jan walt'ankchixa 60 nayrikipa apsupxañapxsixa, janiwa ukaxa kikip organismo electoralaxa irnaqapkaspati. Partidonakatixa juchaniri candidatonakaru mantayapxaspaxa markachirinakaw kamsapxchinixa. Jichhaxa yaqha yatiyäwinakampi sarantapxañäni. ONU sata uka taypitpachxa policía jaqinakaxa Perú suyusanxa uso excesivo de fuerza sata ukwa lurawapxataynaxa Manuel Merino sata kunapachanti jupaxa mallkjamaxa utjatatäkänaxa ukapachana unxtawinakana. Kunjamapunisa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Jila ch'amampi ukhamas jan chiqapa ukhamaw policianakax irnaqapxarakitayna, kunapachatix unxtawix utjkäna nayrïr mallku Manuel Merino jupar jaqsuñatakix ukapachana. Ukhamaw ONU uka taypit yatiyanxaraki, kunjamat jupanakasti yatxatapxarakitaynawa, kunanakati noviembre phaxsin utjkäna ukanak tuqi, kunjamati uka phaxsinwa Inti Sotelo uka kikparaki Jack Pintado jupanakasti jiwapxarakïna. Aski yatxatirinakasti 17 urutha 22 uru noviembre phaxs tuqinwa yatxatapxarakïna, ukat jupanakasti qhanañchapxarakiwa unxtirinakasti utjaskaspaw sasa, jan ukatsti kunapachanti illapkhataspa, ukapachankiwa illapkhawixa katuqapxarakispa. Ukatsti Estado peruano jupanakarusti iwxanipxarakiwa, kawkir jaqinakati jan askin jaqhatasipki jupanakar yanapapxan sasa. Uka kikparaki policianakan irnaqawinakapasti mayjt'ayatañapaw sarakiwa, kunjamati mä kamachist'inuqatarakïnwa 2020 marana policianak sayt'asipxañapataki. Uka tuqitsti kamach lurañ uta taypin p'iqtiri Mirtha Vásquez jupasti arsurakiwa, Poderes del Estado uka taypitxa kunayman iwxawinakasti katuqapxaw sasa, uka kikparaki ONU uka taypin yatxatawisti aski jusaw uñakipapxax sarakiwa, ukhamatxa jan askinaka wasitamp jan utjañapataki. Yatxatawinsti qhana qillqantatarakïtaynawa, jan policía isin jaqinakawa katuntapxarakitayna, uka kikparaki jan chiqapatwa jaqinakarus katuntapxarakitayna, 10 katuntat jaqinakarusti sintiw jisk'achapxarakitayna, 8-nirusti kunayman sutichawsinsti jan askiru kutiyapxarakitayna, uka kikparaki 8-ninsti wajllxawinakasa utjarakitaynawa. Ch'atantawinakawa utjatayna, yatiyawinakawa utjarakitayna, kipka Chanu Chanu barrio chiqawjitanxa munata markachir jilat kullakanaka, policía jaqinakasti mä utanxa 1000 cartuchos de dinamita sata ukanakwa jakipxarakitayna. Kawkchhapi markachirinakati uka jak'awjitanakana utjasipxixa, jupanakarusa chijiruxa puriyakisapänawa. Pä jaqinakaruwa katurapxarakitayna. Jichhaxa, kunatpunsa akanak apnaqapxpachäna, kunatakis apnaqapxpachäna, kawkitsa apanipxpachäna, ukanakwa yatxatapxarakini. Puno chiqata jaltuniwapxañäni jichhaxa Cañete chiqaru jalaruqt'apxañäni. Pä jaqinakaruwa unxtiri jamuqanaka apaqt'irinakawa apaqt'araqitayna. Kunjämati akiri pä jaqinakaxa mä motwa lunthatasipxarakitayna. Akiri motoxa mä chiqawjitanwa sayaskarakïna. Akiri motona jaqipasti maestro de obras sata, Pistas y Veredas sata, ukanakwa irnaqaskarakïna, kipka Sullka marka chiqawjitanxa. Policía jaqinakaxa aka unxtiri jamuqanaka uñjasnaxa jichhaxa yatxatasipkiwa. Ukatxa uñt'apxpachaniwa, kawkchhapi jaqipunisa motxa aptuwasapäna, ukaxa yatitäxpachaniwa. Puno sullka suyu chiqaru jichhaxa wasitata purt'apxañäni munata marka masinaka, inka pirqa lurt'ata uka kipkaraki chinkana sata ukaxa aymararu jaqukipataxa chhaqañataki. Qullu chiqawjitana p'iyawjita sapxsnacha, ukwa jakipxarakitayna Amantaní sullka marka chiqawjitana. P'iqiñanakaxa juk'ampi irnaqapxañäni ukatsa akanakxa askichapxañäni sasinwa sapxaraki, juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Isla Amantanixa Titiqaqa qutana Punuta walja munkaña uraqinakampi, p'itatanakampi, saranaqawinakapampi yaqhanakampixa, ukham jichha inka pirqapa mä túnel manqhana patakat jilpacha manqhakam katjasina ukaniwa. Yaqhip markachirinakaxa achachilanakawa chinkanaru mantañ atipxänaxa, siwa ukatwa walja thakinaka yaqha chiqanakaru sarañataki jakipxäna, jichhaxa mantantawiwjaxa jist'antataw sapxixa. Markata provinciata p'iqt'irinakaxa mä proyecto qullqi utjañapataki ukhamasa markat markata saririnakarux suma munkañ uraqinaka uñt'ayapxañapataki thaqhapxanixa taqpacha k'umarañataki amtatanaka yäqa sisa. Puno chiqata jaltunapxañäni jichhaxa Piura sullka suyu chiqaru jalaruqt'apxañäni p'iqiñanakaxa kipka Máncora qutaqa wayawjitaru mantañatakixa jist'aratäxaspa sasinwa jupanakaxa amuyt'asipkaraki. Ukatxa kipka khitinakati uka chiqanakaruxa purt'apxañänixa yatist'atarakiniwa sasinsa qhanañchäwixa utjarakiwa, uñjasipkakiñäni. Ch'alla uraqinaka jist'antäwixa qullqi taypina jan walt'ayankiti ukhama costa chiqata Perú suyusata Máncora ch'alla uraqjama. Alexander Ramírez distrituta p'iqt'irixa sullka suyuta p'iqt'irita ministerionakaru Salud ukhamasa Comercio Exterior y Turismo 17 saraq uru chinuqa phaxsita jist'araspana sas mayixa. Taqpacha markat markata saririnakaru taqpacha k'umarañataki amtatanaka yäqa sisa wakichasipxiw sanixa. Ukhamasa sullka suyuru gobiernoparu módulonaka qullirinakampi kuna jan walt'äwinaka utjaspaxa ch'alla uraqinaka jist'arañapatak mayipxixa, ukhamasa qullirinakarusa arumana urusa utjañapataki mä ambulanciampisa apayañataki mayipxixa. Jichha qhipa yatiw apsusinxa Máncora distritoxa 550-niw COVID-19 usumpiw pïkatatapxiw sasa yatiyanixa. Jiwasaraka wakichäwixa tukt'ayxiw munata jilata kullakanaka, TV Perú taypita, ukakipkaraki Nacional FM uka taypitpacha. Jichhaxa Iris Cárdenas jupaxa purintanxiwa. Panachay Iris, allillanchu kashanki manachu? Icha sumaq p'unchay kachun qampaq. Qampaqpas sumaq p'unchaw kachun, Walter, ñaña turiykuna, rimaykamullaykichik, kaypiñam kachkayku, sapa p'unchaw hina qamkunawan tupaykuspaykum anchata kusirikuyku. Qallaykusunñaya kunan p'unchaw willakuykunata kichwa simipiña. Tupananchiskama, panay. Tupanakama, Walter.